Berita malam tu dipun ke enggau Sapit Kepala Menteri Dato Amar Awang Tengah Ali Hasan malam kemari bisi ngulu pengerami Hari Malaysia Renggat Nasional 2021 ke diatur bak Sabah International Convention Centre SICC. Penatai ia kiak ngari ke Kepala Menteri Dato Petinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg. Antara raban pemesai ke bisi ngulu pengeraminya, Tuai Pemegai Menua TYT Negeri Sabah Tun Johar Mahiruddin, Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Kepala Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Hajiji Noor, Menteri Komunikasi enggau Multimedia, ke mega Menteri Berkuasa bak Pengerami Hari Malaysia 2021, Tan Sri Annuar Musa serta Bala Menteri Kabinet Sabah. Bak pengeraminya, bisi mandang ke video khas Malaysia Siru Enggau, kelai nyain bub khas pengerami Hari Malaysia 2021.